Saat Anda menelan makanan, seharusnya makanan masuk ke kerongkongan dan mengarah ke lambung. Tapi ada jalur lain yang menuju ke paru-paru, yaitu trakea, yang letaknya tepat di sebelah kerongkongan. Ketika Anda menelan, epiglotis yang bentuknya seperti katup ini akan menutup trakea agar makanan tidak masuk ke sana. Namun jika Anda makan terlalu cepat, epiglotis terkadang belum sempat menutup dan makanan bisa masuk ke trakea, sehingga membuat Anda batuk atau tersedak. Jadi jangan terburu-buru saat makan ya.